Alors bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Alors هنا عندكم في الدرس هذا donc la concession. Une leçon de langue la concession. ولا كتسمى l'opposition. يعني deux actions opposées. تفهمنا؟ Alors غادي ناخدو le support page 155 عندكم 4 phrases. ناخدو la première phrase. Malgré les dangers, il s'enfonça dans la maison qui est brûlée et sauva le petit garçon. Question 2. Le berger. Donc la deuxième phrase. Le berger était entouré d'une horde de loups, mais il conduisait son troupeau à un endroit sûr. 3. Même si Wissal était fatigué, il accompagnait sa voisine chez le médecin. 4. Bien que Mohamed soit occupé, elle prit sa voiture et alla récupérer son frère à la gare. Alors الجملة الأولى عندكم malgré danger يعني رغم الأخطار يعني داك البومبيي يعني دخل لواحد المنزل باش ينقذ واحد الصبي. الثانية يعني لا كيستيون 2 عندكم لو بيرجي ايتي اونطوري دون اور دو لو يعني الراعي مدورن به واحد مجموعة من الذئاب يعني ورغم ذلك الى يعني قاد داك لي تروبو ديالو فيغ ان اندروا سور. لا كيسيون 3 ميم سي وصال ايتي فاتيغي يعني وصال حيانه ولكن مالغري هاد لا فاتيك شنو دارت الى كومباني سا فوازين شي لو ميدسان مشات مع الجاره ديالها عند الطبيب. لا كيسيون 4 عندكم بيان كو محمد سوا اوكوبي il prit sa voiture et a récupéré son frère à la gare يعني واخا محمد مشغول مشى لاكار باش يجيب يعني الاخ ديالو. نهار الوغ ندوزو لاناليز هاد لي فراز هادونا. Alors, on chauffe les personnages dans chaque phrase. Là, sur la première phrase, le personnage c'est le pompier. La deuxième phrase, le personnage c'est le berger. Troisième phrase, عندكم وصال. Quatrième phrase, عندكم محمد. مزيان. Donc, فهمنا. Celui qui fait l'action de la première phrase, c'est le pompier. La deuxième phrase, c'est le berger. Troisième phrase, c'est وصال. Et quatrième phrase, c'est محمد. مزيان. ناخدو la deuxième question. السؤال الثاني, l'action ou les actions contenues dans chaque phrase. فهمنا دونك ناخدو لا بروميير فراز لاحظتو لا بروميير فراز غتلقاو فيها عندكم دوز اكسيون s'enfonça dans la maison sauver un petit enfant. دونك هاد لي فيرب هادونا الا خديتو لا فراز غتلقاو مصرفين في لو باسي سامبل دونك سا سي اون اكسيون. لا دوزيام فراز عندكم conduire un troupeau dans un endroit sûr. مزيان. Troisième phrase accompagner une voisine chez le médecin. La quatrième phrase donc c'est prendre une voiture, aller récupérer un frère. فهمنا؟ ناخدو la question 3 عندكم l'état dans lequel se trouvent les personnages avant d'accomplir l'action. يعني هنا كيقول لك شنو هي الحالة اللي كان فيها البيرسوناج داك الشخصية قبل ما يدير داك لاكسيون. إلا خديتو لا بروميير فراز لو بومبيي إلي اون دونجي يعني في خطر. دوزيام فراز يعني قبل ما يدي لو تروبو ديالو vers un endroit sûr يعني le berger est entouré d'une horde de loups كان مدور به واحد المجموعة ديال الذئاب. لا فراز 3 عندكم وصال اي فاتيغي يعني هي قبل ما تدي مثلا داك تمشي مع الجاره ديالها لا عند الميدسان كانت هي ديجا عيانه نورمال ملي كنكونوا عيانين خصنا نعسو خصنا نرتاحو. لا فراز 4 محمد est occupé يعني محمد مشغول. فهمنا هادو هما لي زاكسيون يعني avant d'accomplir l'action la deuxième action. ناخدو maintenant le découpage des phrases. ناخدو la première phrase عندكم l'expression de la concession utilisée c'est malgré. L'état du personnage est en danger. L'action qu'il a accomplie, s'enfoncer dans la mosée, sauver un petit enfant. Là, tout. Donc, je بدنا l'expression de la concession, je بدنا l'état du personnage, je بدنا l'action qu'il a accomplie. Deuxième phrase. Mais, c'est l'expression de la concession. Le berger a entouré d'une horde de loups, c'est l'état du personnage, et l'action accomplie, conduire un troupeau dans un endroit sûr. Mais bien. La phrase 3, donc même si Wissal était fatigué, il accompagne sa voisine chez le médecin. La quatrième phrase, bien que Mohamed est occupé, alors l'action qu'il accomplit, prendre une voiture, aller récupérer son frère.
دونك هنا عندنا لي زيكسبرسيون دو لا كونسيسيون، عندكم مالغري، عندكم مي، ميم سي اي بيان كو. دابا غنشوفو لا بارتيكولاريتي de l'utilisation de chaque mot. Alors ناخدو les actions entendues après la situation suivante. Alors normalement ملي كنكونو en danger شنو خصنا نديرو؟ les dangers du ملي كنكون مثلا devant une maison qui brûle اللي كتحرق، نورمال شنو خصنا نديرو؟ on doit s'éloigner نورمالمون خصنا نهربو ماشي نقربو. نشوفو لا دوزيام فراز، عندكم لو berger entouré de noix de lolo. شنو خصو نورمالمون؟ ماشي يهز داك التروبو، خصو دابور il doit chasser les loups et protéger son troupeau، خصو يجري هذاك الذئاب. وصل يطي فاتيكي، ملي كنكونو نورمالمون يعني كنكونو عيانين، شنو خصنا المفروض اننا نديرو؟ المفروض اننا نرتحو ماشي نمشيو مع الجاره مثلا، دائما العكس. محمد est occupé donc il termine des travaux. تفهمنا؟ دونك هنا شنو عندكم في هذا ليكزيرسيس؟ كيقول لكم مثلا شنو هما لي زاكسيون اللي منتظرين انهم يديروهم الشخصيه، ولكن بالعكس هو ما دارهمش. دونك هنا كنقولوا سيتوياسيون نيد با لي بيرسوناج اوز ا اجير. تفهمنا؟ دونك هنا علاش بوركو لي زاكسيون اكومبلي اون بلو دو فالور كار سي زاكسيون علاش سون انتوندي اوبوزي. دونك هنا هاد لي زاكسيون هادو كيكونوا يعني غير منتظرين وكيكونوا كيتناقضوا مع المنطق، كيتناقضوا يعني كاين التناقض، كاين لوبوزيسيون، كاين داك شي حاجه اللي غير منتظره. دونك هذا ما كيتسمى ليكسبرسيون دو لا كونسيسيون. ملي كنقول الكونسيسيون هي لوبوزيسيون دو في qui s'oppose ou la deux actions qui s'opposent كيكون واحد التضاد بيناتهم. un attendé et permettre de mettre en valeur une action. مزيان. Il a dit je retiens donc la concession est une conséquence inattendue. La principale suggestion d'action est dit mais la subordonnée présente des propositions différentes et opposées. Donc bien sûr on a la phrase la concession a constitué une phrase complexe. ملي كنقولوا une phrase complexe يعني il contient la proposition principale ou une proposition subordonnée. Donc الا لاحظتوا في la proposition subordonnée غتلقاو واحد l'action، ولكن ملي غتمشيو لا بروبوزيسيون سوبوردوني غتلقاو العكس ديالها، لو كونترير. تفهمنا؟ دونك هنا عندكم مثلا ليكسبرسيون دو لا كونسيسيون، الا استعملنا لا بريبوزيسيون مالغري غنستعملو ابري مورا واحد لو نو. الا استعملنا لا كونجونكسيون دو كورديناسيون مي دونك بيان. الا استعملنا كونجونكسيون دو كورديناسيون بيان كور خصنا نستعملو مورا لو سوبجونكتيف ميم سي لانديكاتيف. نشوفو شي اكزومبل. الوغ عندكم هنا واحد ليكزومبل في l'exercice suivant. عندكم واحد ليكزيرسيس. Alors je me suis trompé de route, je suis arrivé à l'heure. يعني تودرت لي الطريق ولكن وصلت في الوقت. نستعملو ميم سي، نبداو بميم سي. ميم سي je me suis trompé virgule je suis arrivé à l'heure. تفهمنا؟ B عندكم il est inscrit dans une filière scientifique il aime la littérature. الا لاحظتوا بان بيان كو غنستعملو موراها السوبجونكتيف. تفهمنا؟ السوبجونكتيف. راه نشوفو شنو غنديرو هنا. alors bien qu'il عندكم تما اي ها هو اي، دونك هنا خصك تصرف هذا في السوبجونكتيف. دونك qu'il soit inscrit dans une filière scientifique elle aime la littérature. C malgré le courage elle a peur d'aller chez le dentiste. يعني واخا شجاع يعني elle a peur d'aller chez le dentiste. donc عندكم malgré plus non. le courage c'est un non. la voiture est neuve mais elle tombe souvent en panne. يعني واخا السيارة جديدة ولكن كيوقع كطيح اون بان. تفهمنا؟ دونك عندكم مي دونك في الوسط كنديروها. دونك هنا عندكم ميم سي ما فيهاش مشكل. عندكم بيان كو خص موراها يجي موراها سوبجونكتيف مالغي خص يكون لو نو او مي دونك سي ما كاينش فيها مشكل. دونك هذا كتسمى ليكسبرسيون دو لا كونسيسيون.